Salut à toutes, salut à tous, salut mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans votre chaîne français بالدارجة. إذا كنتوا جداد في القناة ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. الوغ اليوم ان شاء الله عندنا لا كوريكسيون ديال الامتحان الجهوي رقم 3 من سلسلة اجي توجد الجهوي. الامتحان رقم 3 اليوم عندنا ديال جهة درعا فيلالت الدورة ديال 2018. كيف العادة الامتحان غادي تقسم جوج ديال لي بارتي. البارتي الاولى غادي تكون ديال التكست et ses compréhensions يعني la lecture et la partie الثانيه اللي غادي نديروها في واحد نوتر فيديو غادي تكون فيها لا كوريكسيون ديال لي كيسيون ديال لا لونغ. الوغ نبداو على بركه الله كيف العاده بلا ليكتور ديال التكست. J'étais alors élève de 4e au lycée et ma mère avait dans un hôtel une de ses vitrines de couloir où elle exposait les articles que les magasins de luxe lui concédaient. Alors, شنو قالوا لنا هنايا في هاد جوج سطورة؟ Le narrateur est un élève de 4e au lycée, d'accord? Et sa mère avait dans un hôtel, يعني بجوج بيهم ساكنين في واحد l'hôtel. Une de ses vitrines de couloir où elle exposait les articles que les magasins de luxe lui concédaient. وكاينه واحد لا فيترين يعني فيترينا اللي كلشي عارفينها كتكون دايرينها في واحد داك لوطيل فاش ساكنين هما. ديك لا مامون كتجمع دوك لي زارتيكل وبيان دوك المجلات اللي ما بقاوش مازال بغاوهم دوك المتاجر الكبرى لي غران ماغازان دو لوكس lui concédaient. Très bien. Toute la journée il guidait les clients éventuels car notre pain quotidien dépendait entièrement de ce commerce incertain. Alors, كانت ديما ديك لا مامون كتسنى لي كليون باش يجيو يشريو عندها دوك لي زارتيكل داكوغ car notre pain quotidien dépendait entièrement de ce commerce incertain. يعني داك المعيشه ديالهم وداك الطرف د الخبز ديالهم كيصوروه غير من ديك لا كوميرس يعني بداك التجاره البسيطه ديال دوك لي زارتيكل داكوغ. Depuis 13 ans, déjà seule, sans mari, elle luttait ainsi courageusement afin de gagner chaque mois ce qu'il nous fallait pour vivre, pour payer le beurre, les souliers, le loyer, les vêtements, le beftik de Mehdi. Alors, depuis 13 ans, déjà seule, sans mari. يعني قبل 13 عام كانت بوحدها sans mari بدون زوج. Elle luttait ainsi courageusement كانت تكافح بوحدها afin de gagner chaque mois ce qu'il nous fallait pour vivre, pour payer le beurre. كانت تقاتل وكتكافح باش تصور باش يعيشوا هي وداك لونفون ديالها pour payer le beurre. لي سوليي لو بور هي الزبده لي سوليي يعني الحذاء لو لويي باش يخلصوا الايجار لي فيتمون الحوايج لو بيفتيك دو ميدي. لو بيفتيك هو كنقولوا انا باللغه ديالنا البوفتيك يعني دوك لي ترونش ديال لا فيوند داكوغ. Je revenais au lycée et m'attablais devant le plat. كنجي من الليسي وكنجلس قدام داك لو بلا. Ma mère, debout, me regardait manger. Elle refusait de toucher elle-même et m'assurait qu'elle n'aime que les légumes et que la viande lui était strictement défendue. Alors, كان ديما كيجي داك لونفون من الليسي داكوغ وكيجلس كياكل وديك لا مامون كتجلس كتشوف فيه. me regardait manger. Il refusait de toucher يعني ما كانت ترفض انها تاكل معاه داك لو بيفتيك. كانت تبغي تاكل غير لي ليغوم. شنو قالت ليه et que la viande lui était strictement défendue يعني ما بغاتش هي اللحم ما كتاكلش اللحم d'accord. Un jour quittant la table j'allais à la cuisine boire un verre d'eau. Ma mère était assise sur un tabouret. Elle tenait sur ses genoux la poêle à frire où mon beftik avait été cuit. Alors, un jour, بلي ناض من ديك لا طابل من بعد ماكله
مشى غادي يشرب واحد الكاس ديال الماء. J'allais à la cuisine boire un verre d'eau. Ma mère était assise sur un tabouret. Un tabouret هو كرسي. D'accord? Et il tenait sur ses genoux la poêle à frire où mon beefsteak avait été cuit. مشات كتهز ديك لا بويل، يعني ديك المقله فاش طيبت لي داك لو بيفتيك. et l'on essuyait soigneusement le fond graisseux avec des morceaux de pain qu'elle mangeait avidement et malgré son geste rapide pour d'assimiler. يعني مشات كتاخذ هذيك لا بويل ديك المقله ومشات كتمسحها وفيها الجوع، بغات تاكل داك لو بيفتيك وبغات تذوق منه هذا. mais malgré son geste rapide pour dissimuler la poêle sous la serviette. يعني une fois شافت داك لونفون ديالها مشات وحيدت ديك لا بويل وخباتها تحت لا سيرفييت. Je sus soudain toute la vérité sur les motifs réels de son régime végétarien. Alors يعني مالغري انها مشات خبات هذاك لابويل ديالها، هذيك لابويل مالغري انها مشات خباتها، انما لونفون ديالها شافها و عرف لا رياليتي ديال يعني الحقيقه ديال انها ديما كتقول ليه باللي راه متبعه واحد لو ريجيم فيجيتاريان، يعني هي كتاكلها لي ليغوم يعني النباتي، واحد لو ريجيم نظام غذائي نباتي، كتاكل غير الخضره وهذا اللي رخيصه، وكتخلي داك لو فون ديالها كتخلي ليه اللحم باش ما يحس بال لا سوفرونس ديال لا مامون ديالو. داكوغ. نمشيو دابا لي كيسيون ديال لا كومبريهنسيون. Recopier puis compléter le tableau suivant. Le titre de l'œuvre, nom de l'auteur et la maison d'édition. كيف قلت لكم في l'examen précédent قلت لكم باللي toutes les informations, la plupart des examens كيكونوا sous le texte. Alors d'après Romain Gary, la promesse de l'aube, Gallimard. Alors le titre de l'œuvre شنو هو هاد la promesse de l'aube. D'accord. Le nom de l'auteur شكون هو هاد Romain Gary, d'après Romain Gary. Et finalement maison d'édition il y a Gallimard. D'accord. C'est trop facile la question, trop facile. ها هي la réponse. هكا غادي نجاوبو في l'examen، غادي نتراسيو لو طابلو و غادي نكتبو la promesse de l'aube dans le titre de l'œuvre, dans le nom de l'auteur Romain Gary ici, et finalement maison d'édition Gallimard. D'accord. Très bien. Alors on passe à la deuxième question. Ce texte est-il narratif ou bien argumentatif ou bien injonctif? Recopier la bonne réponse. Alors فهاد لي كيسيون شنو عندنا؟ واش عندنا كتشرح شي حاجه، واش عندنا السرد، واش عندنا شي ارتيكل؟ الوغ غادي نشوفوا لو طون فيربال كيف العاده. عندنا لوتي باغ اكزومبل، لوتي ا اي تي، هادي ا اي تي شنو هي؟ ا اي تي هي لا تيرمينيزون ديال لامبارفي، ا اي اس ا اي اس ا اي تي اكسيتيرا. ندوزو تاني فاي ا اي اس ا اي تي. regardez ا اي تي. alors شنو كنستنتجو باللي لو فيرب اللي مستعمل بزاف او بيان لو طون فيربال اللي مستعمل بزاف هو l'imparfait. alors le genre ou bien le type ديال هذا لو تكست هو narratif. d'accord. ندوزو la troisième question. qui sont les personnages du texte؟ شنو هما الشخصيات ديال لو تكست؟ كان كيسيون trop simple عليها un point. شنو هما لي بيرسوناج ديال التكست باينين؟ هما داك لونفون اي لا مامون ديالو. داكوغ. هي l'enfant ou bien le narrateur et sa mère. D'accord. Répondez par vrai ou bien faux. A. La mère gagnait sa vie facilement. هذيك لا مامون
gagner sa vie facilement. Alors شنو بان لينا هنايا؟ بان لينا بلي راه depuis 13 ans في هاد لا باراغراف. Depuis 13 ans, seul, son mari, elle luttait يعني كتكافح انسيكوراجمون. شنو بان لكم؟ غادي يبان بلي لوتي يعني كتكافح، يعني هاد لا فام او بيان هاد لا مير ما لا في ديالها ما دوزاتهاش فاسيلمون، يعني دوزاتها بواحد لا مانيير لي ترو ديفيسيل باغ بور لوبجيكتيف ديال انها تغاردي واحد لا في بارفي لهداك لونفون ديالها. داكوغ، يعني هاد لينونسي est une énoncé faux. D'accord. B. La mère suit réellement un régime végétarien. شنو لقينا في الاخر؟ من بعد داك لونفون ما لقى ما حصلها انها كتشد ديك لا بويل ديال داك لو بيفتيك، هي بغات تاكلو ومشات خباتها سولا سيرفيت. يعني شنو بان لينا؟ ها هي كاينه هنايا. Je suis soudain toute la vérité sur les motifs réels de son régime végétarien. يعني عرفت اخيرا الحقيقه ديال انها متبعه داك لو ريجيم فيجيتاريان. ديما كتقول لي غير كل انا غادي ناكل غير لي ليغوم لا فيوند. هي m'assurer qu'elle n'aime que les légumes et que la viande lui était strictement défendue. Alors, cette énoncé est fausse. D'accord? 5. Finalement, le narrateur a évoqué une vérité. Dites, de quelle vérité s'agit-il? Alors, il y a de la vérité, le narrateur. Alors, je vais vous dire la réponse. Je vais vous dire il découvre que sa mère ne suit pas réellement un régime végétarien. Il racle la poêle à frire où le beefsteak avait été cuit. Il mange ce qui reste de la viande. Alors, شنو قلنا هنايا؟ قلنا بلي فينالمون لو ناراتور لقى واحد الحقيقه، واحد لا فيغيتي. شنو هي هاد الحقيقه؟ هي ان ديك لا مامون ديالو ما نتبع حتى شي ريجيم فيجيتاريان، غير كتقول ليه هكاك باش هو ياكل وعلى قبل لا بوفروتي ou bien la situation de pauvreté اللي كاينين فيها هما. D'accord. Alors le narrateur il découvre que sa mère ne suit pas réellement un régime végétarien. Il racle هنايا فين لقيناها. Il tenait sur ses genoux la poêle à frire où mon beefsteak avait été cuit. D'accord. هذه هي la réponse. La dernière question. La mère se prive du beefsteak pour faire plaisir à son enfant. Appréciez-vous ce sacrifice de la mère? Dites pourquoi en une phrase. Alors, هذيك la maman se prive du beefsteak pour faire plaisir à son enfant. كتسمح في حقها على قبل داك لونفون ديالو. شنو بان لكم في هاد لا ساكريفيس؟ هاد الساكريفيس، هاد التضحيه اللي دارت هاد لا ماما. شنو غادي نقولوا هنايا؟ غادي نقولوا ملي قال لك ابريسي فو، يعني غادي نعطوا لوبينيون ديالنا. الوغ كيف العاده غادي نديروا واحد بتيت phrase صغيره à mon avis ou bien une petite expression. À mon avis, je vois que c'est vraiment triste à cause de la pauvreté que la maman ou bien la mère sacrifie pour nourrir son enfant et le rendre heureux. Point final. هذه هي la réponse trop simple باينه. يعني قال لك شنو بان لكم شنو بان لك في هاد لا ساكريفيس في هاد التضحيه ديال هاد لا مامون. غادي نقولوا باللي هاد لا مامون elle est vraiment sacrifiée pour nourrir son fils à cause de la pauvreté. Il luttait trop pour garder une bonne vie ou bien une bonne vie pour son enfant, etc. هذه هي la réponse. J'espère la correction تكون مفهومه. et نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد اللي غادي تكون فيه البارتي الثانيه ديال l'examen اللي هي la langue. Au revoir.